péter les traînes, mais. On va nous casser les couilles, lui. Il va tout couper. Toujours le même, hein, qui est passé à côté de nous. Je sais pas ce qu'il veut faire, hein. Sur le bateau, lui. Passe sur la droite. Par la droite, Eric. Il va aller sur Narbonne, lui. Reste comme ça à un moment. Il traîne, lui aussi. Ça devrait le faire. Hein? Ça devrait le faire. Normalement, il va passer derrière. Lui aussi traîne. Ouais. Il nous a cassé les couilles, lui, hein.